nii, Kerli Kene, nüüd me oleme sinuga oluliselt tagasihoidlikumas keskkonnas, kui sa enne olid, kui sa Delfile intervju tantsid. Ma ei tea, ühtegi voodit ei ole praegu käepärast. No ega voodi on südames. Aga sellegi poolest ma küsin nüüd värsked emotsioone, et kuidas oli nüüd üle pika aja esineda Eesti publikule? No see on alati nagu pisut närvesööv, sellepärast, et ma tean, et see on eriline. Et iga kord, kui ma olen Eestis esinema, ma panen nagu ekstra energiat, sellepärast, et ma tean, et siin peab nagu oma perele, oma sõpradele, oma inimestele nagu ikka pakkuma seda kõike, mida üldse pakkuda on, nii et Anna Veski üks pilet. Kui suur roll on muidu sinul otsustamises sellisel lavashowl, et kui suur protsendiliselt näiteks oli see esinemiskostüüm või kogu see, see kontseptsioon? No põhimõtteliselt ma arvan, et mingi 80%, kuna ma tavaliselt ikkagi käsitsi teen kõiki need kostüümid, et top oli Liina Steinilt, aitäh Liina, ma armastan siin, ta kinkis mulle selle. Seeliku tegin, peaehte tegin, see kontseptsioon nagu, et sünd, elu, surm oli kontseptsioon, aga muidugi ma ei saa ka alahinnata neid imelisi inimesi, kes töötasid selle show kalal Viliku Kruuse, aitäh, kogu Eesti muusika auhindade tiim, tõesti oli väga imeline kogemus ja meid on väga hästi koheldud ja kõik on väga sujuvalt läinud. Super. Kui kauaks Eestisse plaanid midu jääda ja mida sa siin veel teha tahad? No ja mul on, sorry, igavad vastused, aga sauna, sõbrad, mul on väga suur pere, kellega me väga hoiame kokku, nii et ühe juurde lähed, siis teine solub, nii et tuleb nagu natuke aega varuda, et kõik sugulased läbi käia. Aga kauaks sa veel jääd, et ikka natukene loodetavasti oled veel koduma pinnal? Ja vaata, ma ei taha seda nagu täpselt öelda, sellepärast, et nagu mul on mõned kriipid inimesed, nagu, kes jälgivad kõik igat sammu. Okei, huvitav info. Aga kuidas, või, kuidas sa toime tuled siis selliste kriipide ja fännidega? Et on sul neid siis palju või kui tundud sa üldse muidu seal Ameerikamaal oled, kui sa tänaval kõnnid? No viimasel ajal ausalt öeldes nagu üllatavalt palju, kui ma välja lähen niimoodi, aga ainult siis, kui on nagu kõik asjad peale nii, aga põhimõtteliselt ma ei tea, nagu see on minu jaoks selline nagu lihtsalt see, mis kõige sellega kaasas käib, et minu jaoks on ikkagi oluline see, et muusika ja siis ma olen kõige õnnelikum, et see loomingu osa on nagu selle asja nagu point ja siis ülejäänd on, et okei, et me võime siin nagu teha seda kõike. No, nagu sind sisse juhatati ja tutvustati, et sa oled nii kaugelt, aga samas nii lähedalt. Ütle palun, kui tihti sa näiteks nädala jooksul siis välismaal viibides eesti keeles räägid? Ma räägin kogu aeg eesti keeles, sellepärast, et tegelikult meil on üks tänav isegi Los Angeleses, mida me kutsume Little Estonia, sellepärast, et meil on nii palju eestlasi sinna kogunenud ja mul on tegelikult selle üle väga hea meel, sellepärast, et ma mäletan, et algus, kui ma ära läksin, nagu ma läksin täitsa üksinda ja ma ei tunnud mitte ühtegi inimest ja tõesti oli niimoodi, et kahe kuu pärast nagu oli eesti keel meelest läinud, et ei olnud enam nagu üldse meeles, mingid sõnad ei tulnud nagu Eestis intervjuudes nagu mul ei tulnud konkreetselt sõnad meelde ja inimesi nagu ilgelt ärritas. Mulle tundus. Ja nüüd on nagu nii, et eesti keel ainult oma vahel räägime eesti keeles oma lastega, kindlasti räägin ainult eesti keeles, kuna meid on ju alla miljoni, et me peame hoidma kogu seda asja ja mul on ka väga hea meel, et meil on Eestis nii palju imelisi artiste, kes laulavad eesti keeles, et see on oluline. Kelle üle sinul täna kõige parem meel oli nendest auhinna saanudest? No minul oli kõigi üle hea meel, tõesti nagu meil on nii palju andekaid tegija, sest ma nägin just Grete Baiat trepi peal ja ta on imeline ja ta on tõesti väga noor ja juba nii lahe laulukirjutaja, et ma ootan temast väga palju. Ja noh, põhimõtteliselt kõik on, meil on väga palju tasemel inimesed, pigem nagu lihtsalt minu message on see, et hoiame oma inimesi, elame kaasa, anname võimaluse, toetame, tiivustame, vaatame, et meie uuele põlvkonnale ikkagi kasvaksid inimesed, kes on eeskujud, et kes nagu võtavad, sest sellepärast, et reaalsus on su enda peas kinni, eks ju, et õpetame oma lastele, et kõik on võimalik, sest tegelikult on. Meil on nagu need piirid peal veel vene ajast, eks ju, et kogu aeg, kui meil tuli vabada, siis meilt võeti see jälle ära, et meil on nagu hästi palju seda vana taaka, et mul on selline tunne nagu, et sellest on aeg nüüd üle saada.